çocuğumun öksürüğü geçmiyor, alerji olabilir mi diye. Bu soru yani top 3'e giren bir soru. Sürekli her mecraya sorulmuş. Hani bütün yapay zekalarda işte Google'da falan ilk sırada geçiyor. Çocuğumun diye yazdığımda öksürüğü geçmiyor, alerji olabilir, öksürük şu bu diye sürekli soru sorulmuş. Yani soru hocam çocuğumun öksürüğü geçmiyor, alerji olabilir mi? Bu Hem konuda. evet diyeceğim buna hem hayır. Evet. Öksürük bizim için en sık poliklinik başvuru nedeni ve aileleri çok endişelendiren bir sebep oluyor. Yani eğer çocuğun astımı varsa, öksürükler... Hocam öksürük şekillerini hani daha iyi anlaşılması için onlardan bahsedebilir miyiz? Mesela hani tıp fakültesi öğrencisiyken pediatri stajında hocalar örnekler verirdi ya da gösterirdi. İşte bir takım seslere, metalik seslere ya da hayvan seslerine benzettiği sesler olurdu. Bunları ufacık değinebilir miyiz hocam? Sonrasında Tabii ki evet. değinebiliriz. Ama ben öncelikle hani alerjiyle ilgili öksürüklerden bahsetmek istiyorum Tamam branşım gereği. Mesela astımlı çocuklarda öksürük önemli bir şikayet sebebi oluyor. Bu öksürük nasıl oluyor? Özellikle eforla ortaya çıkıyor. Ağırlıklı olarak kuru oluyor. Gece sabaha karşı saatlerde oluyor. Çocuğu uykudan uyandırabiliyor. Ya da alerjik rinit, alerjik nezle öksürükle gelebiliyor. Bu da daha çok geniz akıntısını, alerjik nezleye bağlı geniz akıntısının ortaya çıkardığı daha çok boğaz temizleme şeklinde, sesin çatallaşması şeklinde bir öksürük oluyor. Onun dışında öksürüğün altından her türlü hastalık çıkabilir. Ama genel olarak genel durumu çocuğun sağlıklıysa, büyümesi normalse, böyle bir şey yani astımda ve alerjik nezlede daha doğrusu büyümenin etkilenmediği bir öksürük görüyoruz. Tabii konu çok geniş ama ben çok uzun cevap vermek istemiyorum.